Halo, selamat pagi teman-teman semua. Berjumpa lagi dengan saya Arifin di channel Multi Talenta Tutorial. Pada video kali ini, saya akan memberikan tutorial untuk Anda mengenai cara merubah huruf besar ke kecil di Microsoft Excel. Yang mana di video sebelumnya sudah saya bahas mengenai cara merubah huruf kecil ke besar di Microsoft Excel. Jadi di video ini adalah video kebalikan dari video yang sebelumnya. Oke, silakan Anda ikuti langkah yang saya lakukan ini. Ini sudah saya buka Microsoft Excel-nya dan saya tulis di sini nama-nama binatang menggunakan huruf besar atau huruf kapital. Pertama ada kambing, sapi, kucing, babi, beruang, kuda, ikan, serigala, dan gajah. Ya, ini kan hurufnya besar semua. Mau dibuat menjadi kecil semua tanpa harus ngetik ulang ya. Caranya yaitu menggunakan rumus lower. Tulis di sampingnya sini ya, sama dengan lower. Seperti itu. Lower kurung buka, klik teksnya, kemudian kurung tutup, enter. Seperti ini kan kambing jadi huruf kecil semua ya. Setelah itu tinggal ditarik ke bawah seperti ini. Kemudian tulisannya ini di copy, klik kanan, pilih copy, kemudian taruh di sini, kemudian diklik kanan, pilih paste option, pilih yang value. Kemudian ini kan sudah tidak dipakai nih, ini dihapus saja. Kemudian di delete ya, di blok ya, sorry, di blok seperti ini, kemudian di delete. Itu demikian tutorial cara merubah huruf besar ke kecil di Microsoft Excel. Semoga bisa bermanfaat untuk Anda. Sampai jumpa di video tutorial yang selanjutnya. Terima kasih.